Nisam ti sreću moju. Nema ja tačno mački crnoj da pređem put, nju bi auto zgazio. Eto, ja se jeban pa rođen. Šta je bilo, ne znam? Ništa nije bilo, šta je bilo? Što, šta je, mora, je mora nešto bude? Pa ne znam, rekli ste da... Ama šta sam bre rekao? Šta sam rekao? Šta ti, jer imaš bre ti malo pristojnosti bre, malo bontona u toj tvoj glavuđi. Šta prisluškuješ, šta sam, ništa nisam rekao.